klakson telolet 8 tombol menggunakan 3 buah klakson keong, input bisa 12 atau 24 volt, tombolnya dengan suara telolet, turn back, toggle, flash, do re mi, dan nyala semua. Dilengkapi panduan pemasangan. Di sini ada urutannya dari mulai 600 Hz, 500 Hz, dan 400 Hz. Kabel biru untuk jalur 1, 2, dan 3, sedangkan kabel merah digabungkan jadi satu, dihubungkan dengan positif aki. Kabel hitam negatif aki. Jadi tidak perlu tambahan tombol lagi untuk menyalakan karena sudah ada tombol untuk menghidupkan. Sekarang kita tes suara satu-satu. Yang pertama nyala semua. Kita tes, kita dengarkan lagi. Untuk do, re, mi. Sekarang kita tes telolet lagi. Sekarang kita tes suara turn back, toggle, sekarang tombol yang terakhir, tombol fast. Oke, kabel juga cukup panjang. Untuk klaksonnya sendiri sudah waterproof, jadi tidak masalah dipasang di bagian luar kendaraan atau di dalam.